ito kasoy, oh. O, di ba? Kakainin ko. First time ko makakain ng kasoy, guys. Ito na, guys, oh. Di ba? Biyan, oh. Kasoy, di ba? Kita mo buto, oh. Ayan, oh. Yan, tubig lang pala to. Yan, kasoy. Wow. Sustansya ka mo, sustansya. Masustansya to. Kautok. Ang sarap. Ang dami pa yan, oh. O, yan, oh. Marami pa yan, guys. Nga, diba? Yan, oh. Iba-ibang, ano yan, oh. Oo. Kita, oh. May ganun. Parang wala naman ganun. Sarap. Replacing. Parang gago lang, oh. So bakit yung... Sige, bye guys.